Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál simu ona karta reklamasaun husi kombatentes hamutuk 8. Hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Uansoro hateten, sira simu ona karta reklamasaun no kontestasaun hamutuk 8 husi kombatente sira, tantu indivíduu no grupu, ne'ebé la konkorda ho lista editál veteranus rejistadu 2009, ne'ebé publika foin lalais ne'e. Ministériu no Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál sei kontinua hein karta reklamasaun no kontestasaun sira husi kombatente sira to'o loron 15 fulan Marsu. Hafoin ne'e, ekipa verifikasaun sira sei halo análize ba karta hirak ne'e. Reklamasaun ne'ebé maka ami simu, reklamasaun, kontestasaun, hamutuk 86. Agora, entre 86 ne'e, ami sei prepara hodi insere ba baze de dadus, maka ami foin haree totál hira mak reklama para atu hapara, no totál hira mak reklama para atu hasai. Ida-ne'e de'it. Apenas lista totál de'it mak ida 8000 ohin ha'u temi. Lae ne'e, se agora ne'e foin mak iha be 30 dias. Ne'ebé ami sei be, sira ne'e keixa sira ne'e sei mai hotu. Mas por enquanto agora daudaun ne'e tékniku sira baze de dadus halo hela servisu. Para aban-bainrua ami bele publika sai ba públiku ne'e ho dadus ida ne'ebé mak definitivu. Governante ne'e mós afirma sei servisu hamutuk ho entidade sira, liuliu Komisaun Antikorrupsaun, atu prosesa indivíduu no grupu sira ne'ebé tenta atu falsifika dadus veteranus. Kuandu komunidade halo keixa bazeia ba realidade ne'ebé iha, KAK iha kompeténsia tomak atu notifika sidadaun sé de'it. La'ós ba veteranus de'it, mas sé de'it. Kuandu ne'e tama iha kategoria falsifika dadus hodi hetan buat ruma ka fó prejuízu ba Estadu Timor-Leste ne'e, KAK ninia direitu tomak atu halo ida-ne'e. I mezmu hanesan ne'e, baibain ha'u sempre hatete iha públiku ka iha média hotu-hotu. Públiku tomak kuandu halo keixa ruma relasiona asuntu veteranus nian, iha indísius ba falsifikasaun ruma, investigasaun tuir nia nafatin. I órgaun ne'ebé mak iha kompeténsia ba lei, aplika lei ba nia. Betul? Karta reklamasaun no kontestasaun ne'e provizóriu aprezenta husi kombatente sira husi munisípiu Sanulu no RAEOA, la inklui munisípiu Ermera no Covalima. Karta reklamasaun no kontestasaun ne'e maioria husi kombatente sira iha munisípiu Baucau, hamutuk 1505, husi munisípiu Ainaro 1028, Lautém 961, no ki'ik liu mak husi RAEOA hamutuk 146. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.